Toi upasok upasika lok, Bhogoban Buddho ebong Pujjo Bonobhanter hoda mote ikko manuj jotokkon porjonto nobolokuttor dhormo hon, ortat Srotapotti, Srotapotti phol, Sokridagami, Sokridagami phol, Onagami, Onagami phol, margo phol ebong nirban. Ine lab guri nw paribo. Sekkon porjonto bili tar hudu jormebogoi gotibo nirdisto nei, onirdisto aide. Jara hoito margo phol lab guribak, hoito jigune hoito dhyan lab guribak, jara orohot obak, tara hintu ekkan nischit goti oi abar, hudu jebak. Jemon jara ei dhyan lab goron, tarar goti oide olode Brahmologot nischit, Brahmologot jebak tara. Te jara margo phol lab goron, Srotapotti, Sokridagami, Onagami margo phol lab goron, ba jara kleso hoy goron ebong orohot on, sigune olode, jigune Srotapotti, Sokridagami, Onagami margo phol lab guribak, sigun sere sere ek jormo, di jormo, se batte gurinei pach jormo, sere sere mane ekkore ui Suddhabas Brahmologottun nirban jandoi. Se batte gurinei bhag oye adi. Opor dige jigune ekke Pujjo Bonobhante dokken orohot on, kleso hoy goron, sigunor hintu nischit tara moronor por punojormo no obo ar. Tara nischit oide hi, moronor pore tara hono jagat no jormebak ai. Buji paron ni? Te ei babodor gurinei Buddho sadharon jara pitok jon, ortat jigune margo phol lab guri nw paron, dhyan lab guri nw paron, sigunotte pachchan jaga nirdharon guri di. Ortat pachchan jagat jei paron, ekkan sombhabbo agede ai, pitogot. Ortat pachchan jagat jan tara. Jara tumi songsar dhormo loi ludu budu guri ago ba songsar dhormo palo, sigune pachchan jagat jebar nischit age. Prothom hoide olode niroy goti. Changma hodai norogot. Judi manuccho judi manuccho logot mile ok morot ok une ejede oi, te judi dussil, pabasari, harap ham gorede oi, Bhogoban Buddhor dristigonottun sibe nischit hotte norogot jebo. E hono bekkom nei. Se poredi hoide olode tirijok goti. Tumi hoito suno, bhante gune prai desona don. Hono hono manuj moho sorito manuj agon, oggeni. Se batte sotto soy, se batte pranigun nahi, se batte manuchun nahi, tijjok hule jan. Tijjok goti o nai de. Te se poredi ek dagi jande olode debogoti. Bises gurinei jigun punyoban, dharmik, siloban, bhikkhu sramon doi ana guna guri than. Opor dige aro boyojosto bap ma thele, buro buri thele, sigunore seba jotton goron. Sigunor goti olode hi? Debologot. Debo hule jande ai. Sogan je sorgo age, se sogan sorgor moddhe manuccho lok so sat ekka, manuccho lokkan do so doronde sattan. Uguredi je sogan sorgo age, je hono ekkan sorgot utpunno obogoi. Manuccho jodi dharmik, siloban oi diyo. Buji paron ni hoda? Te se poredi hoide osur hule jan. Jigun bises gurinei oi mane manuccho logot enei hino asoron goron. Jen hono hono manuj dega jai. Ek dagi manuj agonde somajot solle pitte jeinei je ekgimi. Mane nijo haman nije goronde ai. Dhormo hormo temon bicche no jan. Tar pore idu manuccho logot eleyo noide asoronani goronde. Je asoronani gurile duk pai. Ta sigun nahi osur hule jan. Tarar asoronani hoide olode hino asoron. Ei batte gurinei pachchan goti oi. Norok, tijjok, osur, arokkan otte preto hul, debo hul. Ei pachchan. Te preto hullo olode hi? Buddho Tripitogot preto kahini otto goda nang ekko, preto kahini ekko iye age, pitok age, Tripitokor ontorgoto ekko boi. Siyot sobabotte preto hoda bak gocche Bhogoban Buddho. Se sobabodo pretottun ikko pret agede, jibere hoide ami Prodotto Buji pret. Ui manuccho logot attiyo sojonune judi bhikkhu songho dagine, "Idang no yatinang hotu sukhita hontu yatayo" hoi ai dan didon. Sokkene te judi se porodotto buji peret oyedi oi, bad bagi o paj bajocche peret judi oyedi oi, no obo. Hintu porodotto buji peret olegoi, te judi uposthit thaide oi, ahobban gora puribo aro tare. Bile ba ole ba, ma ole ma, omuk tarigot tore ami bhikkhu songho daginei iye guri di dibong. Te judi uposthit thaide oi, te judi se hule jaide oi, preto hule jaide oi, ebong ki uposthit thaide oi, jokkone tumi pani dalinei tare dan diba, punyo dan, sokkene obosso bak pebo. Buddho dristigonottun aide. Te bad bagi judi paj babojo preto hule jaide oi, sokkene pebar sombhabona nei. Sokke no pai oi. Karon porodotto buji perettun emon ek babotte siyen ekkan jaga, jiyot gele adam, bises gurinei attiyo sojono hure bili utponno onde sigun. Ami sochorachor Changmaune hoi, oi ekka ekka bili bedadon. Gurut bara sobdo suni, hala hala gurinei degon, eh? Ba sara sara hoito soboneyo degon, sardon. Ami sigun ekkere Changma hodai bhut peret ei jokko bibinno iye sondeho guri, eh? Dori, hintu othoso sebatte noi. Sigun otte nijor geti hudumbo attiyo sojon utponno onde. Ei sebatte noi sigunor uddecche judi puron gurinei, tarare judi ahobban gurinei, bhikkhu songho judi amontron gurinei, tumi "Idang no yatinang hotu sukhita hontu yatayo" hoi ai punyo dan dode oi, ekkene nischit, nischit te lab guri paribo. Tar judi habor lagede oi, sibor dan dile dibbo bostro utponno obo, bhikkhu sromonore judi hana hiddo dode oi, se onusare tar sidu ekkere boron biron obo goi, dibbo bhabe aide. Te kini Rintu abe mojjede 1 bojor oye. Ibe 1 bojor honna olode? 1 bojor. He, 1 bojor oye. Jokkene idu elong Biharot, sokkene te olode bohut bar ecche. Je bektigoto bhabe ami sutro hoi di, he, hoito tare upodes di. Te jokkene ekka boyos elo, prai mui idu ecche de hande bojora, 4-5 bojor olongi prai bottomane running. Sromon hoya je degi maje moddhe siyong wala jai. Jokke ekka bole bole pare ai. Jodio ba hoda batta ekka hom oi ai. Tumi do je hobor po, te ekka hoda batta hom oi. Hintu hiyongot jai, punyo gore goi. Jiddur pare ai. Te opor dige aro jokkene mrittu sojjai elo, se somoyot ami soyong ecche sutro hoi diye, ba tumi attiyo sojon millo hi. Te te judi ikkunu hoda hotte, ui porodotto buji peret oyedi oi moronor pore. Bad bagi o norogot, osur hule, pret hule, tijjok hule, ba debo huleyo jaide oi, hamot no lager. Hintu te judi preto hule jaide oi, ebong sobagoto peredor moddhe te judi porodotto buji pered oyedi oi, jokkene prothom onusthan guri do, amare je ami no ecche de, ami ecche de o, jokkene songho ei ai prothom onusthan guri do, sokkene te already lab gocche. Already pei jeye goi te. Te ekkene ekkan proshno ei jai monor moddhe. Toile ami je prothom bojor, ditiyo bojor, 3 bojori guri don de ai Changma-une bises gurinei. Mane do Buddho dristigonottun je se dinnore soron guri guri je gorana dorkar. Manjor je songsar jibonot solle pitte jeinei je ekka ekka ghat protighat thai. Hoito bipod apod thai. Siniyo mane hiju iye oi para. Punno onusthan ayojon olo, te nijoro porohalor sompotti hamana olo. Ene do sebatte noi je prottek bojor gorana dorkar. Te ekkene te judi porodotto buji peret oyedi oi pelogoi, te amar monor moddhe sochorachor Changma-unor ekko proshno jagede, asole hi ini ami emnite guri nahi amar mane hamot lage? Ekko proshno jagede. Nahi bhante-unore balok gorana, mane? Te e bepare Milindo Proshno nange ekko proshno iye boi age. Siyot Nagosen bhantere Milindo raja proshno gocche de. Accha bhante, ei je ami mori jeye getir uddicche punyo dan di, bhikkhu songho dagi dagai. Asole hi tara pan na no pan? Nahi ami onattok guri se haman? Siyot Nagsen Bhante hoyede, Maharaj, nirdisto jagat jodi jai de oi, tomar muri jeye getibo, tumi jokkene ittun punyo dan diba, tare ahban gurinei tumi jokkene idang no yatinang hotu sukhita hontu oi ai punyo diba bak. Sokkene te jodi thik thik jagat thai de oi, obossoi, obossoi pebo. Te ekku thik jaga hi? Ui porodotto buji perat dege dede. Jodi siyot jai de oi, obossoi pebo goi. Hintu tumi jodi mane se toma attiyobo, te jodi se batte feredo no oide oi, se danan tomar hamot lagibo. Jen ekkan badi gurinei ekkan upoma di jai. Tomar attiyo sojon jodi Dhaka sohorot ba Chittagong-ot than oide oi, tumi jodi ittun tarare nun, muris, sidol, hattol, tar porey pachchuri tui tai jodi ton pat padi dode oi, hono ekjono ade ai, hono ekjone jar sibe ade. Te jodi no thai de oi se jaganot ba onnottoro jai de oi, tomar se jinissan return ferot no ebo? Ebo goi do. Tumi padi oda jinissan siyen je ferot obo goi do. Manuchchore jodi no pele ai, otoba se manuchcho hoi dibo bile omuge omuge do nei, te siyen hi gorana? Bile tumi holade bile a oye sane tumi sane siyen iyo. Je tomare call, sibe call guribo do, hoda obo do sibe tomar loi. Bile age ole age, nei ole nei. Siyen je tomar ferot ebo. Te ei thik senokke muri jeye getibo jodi ui thik jaga se porodotto buji perat jodi oide oi, tar do lagilo hamot. Hintu te jodi no thaide oi, se porodotto buji perat jodi no oide oi, tumi jokkene ei punno onusthan gurila, tomar lab olo. Tumi do soyong degor. Bhante uni ecchon, tarare sroddha janeyon, tar pore Panchashil lola, se loge aro Buddho murti dan, Songho dan, Osto Porikkar dan, ini gurila. Toile hi lab olode har? Tomar. Karon tumi soyong ubosthit agode, tumi degor. Te ei deganar maddhome tomar chitto santotit, Changma hodai mono gua bidire ene joma nw or. Oi, hejo doril, TV, se iyet judi, mane, memory judi hono ekkan jinis pore ragode oi, siyen tumi jokke mone sokke sei nw paro ni. Ini joma or do. Bati dare degor, punno onusthan or, pani dala gurila, tar pore te songho dan, osto poriskar dan goccho. Ini hi? Tomar monor moddhe joma olo. Te ki ini hokke ham dibo? Jokkene sej boyoj, sej somoy, Changma hodai bo ekkan honde, bajar hurede honde. Poran sinong sinong muhurtot. Ini aste aste gurinei baja dibo. Tui hi punno haman bej, gom haman bej guri pajjoi, bojong haman bej guri pajjoi. Se onusare siyen deganar maddhome gotibo obo tomar. Hudu jeba? Buji parlani? Siyen onusare arokkan jagat jonmo guriba. Te ei babotte dristibhongi loi, ei babotte monani sota loi, punno hamani guribatte chesta guriba. Noni? Te ama Changma-une hon je sejere se. Balik gorana hoide. Te mui ekkani dekkonge, ekko manje hotte. Abbani dagi desona don de, muri jeye getibo bili thik jagat pele gele pai oi. Ar no pele, hatte noi, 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 honde. Aro bile an, sini bile aro tar hamot no lage, sere sere hon. Ekko manuj hotte ai. Te siyot Bhogoban Buddho bak gocche do, bile hon dhoronor gurinei hamot lagibo, tumi je danani guri jor ba punno haman somponno goror, se hon dhoronor gurinei hamot lagibo tar, hon dhoronor gurinei no lagibo. Ta hamot no lagile siyen har lab oi? Obossoi jara guribak, jara ayojon gocchon, hi, hoyekjon manuj tubeyo, attiyo sojon, giri hudumbo, tumi je goro, tomar do lab otte. Noni? Haje se babotte mon manosikota loi, se babotte dristibhongi loi, ei punno onusthanani guribade. Oi ekto age je holung, hintu abe judi hamakkai mane te judi porodotto buji pere de oi oi de oi, jokke prothom goccho onusthan bhikkhu songho dagi dagai, already pei pai te ham oi jeyegoi ta. Te Buddho aro Tirobhutto Sutrobot hoyese. Se hoyede hi? So yadi dhammo ca ayaṃ nidassito, petānaṃ pūjā ca katā uḷārā. Balañca bhikkhūnaṃ anuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anupakanti. Ei je mori jeye getir uddisse punyo ham gora jai, ei hamanor maddhome bili seran ham bili somponno onase oi jai. Ekkan olode hi? So yati dhammo, geti dhormo palon gorana oi. Jen tumi attiyo sojon tubeyo. Te hi hoja, hi bongso, hi gutti, hi toma attiyo sojon milinei te baji thakke hoito harore upokar gocche, harore sola poramorso di, harore loi ekkan ajom ajom bebohar gocche. Tar se kritoggota soron gurinei tare tumi geti dhormo ijebe punno onusthan guri jonte, punno dan diyotte ai. Te se poredi so yati dhammo ca ayang nidassito petanang puja ca kata udara. Oi prettonore pujo de para. Oi je sobabode peredor moddhe, oi je porodotto buji pered agede, sibere abbang gurinei je punno dan do tumi, tumi Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan guri gele je punno utponno goccho, se punno adi dan do, jar karone prettonore pujo gore para. Te se poredi hoide, so yati dhammo ca ayang nidassito petanang puja ca kata udara balanca bhikkhunang anuppadinna. Aro bili songhore, bhikkhu songhore upokar gore para. Jen tumi iyot Sariputto ya, ei iyot Siborani age, osto poriskaror moddhe. Bhante dagi judi Siborani pari jai diyo, uri no paribak. Bebohar guri no paribak ni? Paribak do. Te aro bibhinno daniyo samogri age ini. Jokke jiyen lage, bhante dagi sokke siyen hamot lagei paro. Ete songhore upokar gore para. Se poredi hoide, tumhi amhi pasutang anuppakanti. Tomaro bile lage. Jara punno onusthan goror, ayojon goccho, uposthit ago, tomar lage. Karon hiya, sojokke tumi uposthit agode. Tumi degotte, ekka soyong bhante dagi ecchon, tara sutro hoi dilangi, onusthanan somponno oi gelogoi. Tomar sitto moddhe sini joma oi gelogoi. E punno onusthan gorede, muri jeye getir uddisse punno dan dede, e hamani bili somponno oide, seran ham. Te enokke dristibhongi loi e hamani gorede. Te ama Changmauni sochorachor bana 3 bojor, 3 bojor guri ton. Parle tumi abar iyen mone hoi hoccho, bhante dagi hebar talikko bade don de. Tara te lab oi para. Se batte noi abar. Iye olode ui tomar lab oi para. Jehetu tumi songsar dhormo loi ludu budu guri ago. Iyottun jokkene muriba, aro puno jormo guribogoi. Bondhonot nejo mukto nei, nonei? Te aro jormo olegoi, no lagibo nei? E, tenga poije lagibo, dhon sompotti lagibo, jaga jomi lagibo, no lagibo, lagibo do. Jahate sini poripunnota bhabe bhog guri parogoi para, lab guri parogoi para, e sokkene ini ham dibo de. Jini goror sini age, jinire ami onugami sompotti hoi di. Changma hodar loge loge jai di, ui hiye sabo loge loge ai. Ei senokke mon manosikota loi, dristibhongi loi, punno onusthan guribatte chesta guriba de ai de. Te jai hok, e somoy oye. Ebatte gurinei, ei dhoronor gurinei, ei mon manosikota loi toma haman judi somponno gorode oi, sokke safollo mudito obo. Te Buddho aro ekkan hoda hoise, siyen iye do age, otto hoda do age, siyen hotte, "Puyanse purisa kaira kairatana punappunang, thammi sannang kairata sukha hoyaccha ucchayo." Iyen Pali hoda. Iyen judi ami Bangla Changma hodadi bangedi oi, o mane lok, judi hono ekkan punyo ham goro, siyen jate bar bar, bar bar, bar bar soron goro. Changma hoda monanot idot tuliba de. Te siyen judi siyen idot tulai parode oi, siyen judi sob somoi gojode oi, je hono muhutte monot utponno obo. Te siyottun otte sukha hoyaccha ucchayo. Suk bili utponno oide. Hi suk? Debo suk, manuccho suk, nirban suk lab guri jai. E se batte gurinei sob somoi punno ani monot ragibar chesta guriba aide. Te jai hok, tomar 1 bojor age muri jeye geti, Rintu abe tare uddesho gurinei je punno onusthan guri jela songho daginei, Buddho murti dan, osto upokoron dan, sei loge aro poritran sutro sunila. Jahate taro judi pebar jagat thaide oi, te o jahate ei punnani pokkoi, ebong judi sugot jagat thaide oi, uttor uttor suk briddhi okkoi. Opor dige tumi jara songsar dhormot ago, solle pitte jeinei je manjor hoyekkani ghat protighat thai, se babotte judi abot bibot ontorai upoddrob thele, sini jahate rod ok, hada jok, ebong ei punyo shokti darai jahate bekkunor debo hule debo sompotti, mani hule mani sompotti lab oi, porisese jahate jagotik dugottun mukto onei nirban sompotti lab guri dibar hetu utponno oi, enokke dol mongol balit kamona gurinei badi guri dhormo hoda sej guri dilung. Sadhu, sadhu, sadhu.